Nèk-nèk geutanyoe tempo dilèe geubaca lam nazam-nazam, geukheun lam pantôn-pantôn pakiban rihon akan nikmat Allah Taala. Peue neukheun lé nèk, Tuhan bri mata putéh ngon hitam. Watèe tapandang meukaca-kaca, óh tangieng jiôh seumeulhôh ban trang, meunyoe beurdekatan cit indah teurasa. Tuhan bri hidong, diyueb na lubang, óh ujeuen pirang hanjeuet keu tima. Di dalam hidong na teurasa harôm bèe-bèe wan, wangi disinan tatu'oh rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Wa liyutimma makarimal akhlaqi alal muslimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulkul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa habibuhu wa khaliluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, khairil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina bi ihsani ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, Bapak Ibu, mi ngon ayah, muslimin muslimat, pendengar dakwah beu Allah bri syeuruga. Mari puji tiren ngon syukur geutanyoe ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla ateueh curahan dan limpahan nikmat, rahmat, taufik, hidayah dan kasih sayang-Nya lah. Bak malam nyang sangat berbahagia raya nyoe, Allah ka neupeusapat neupeurapat geutanyoe dalam keuadaan iman dan Islam, pula dalam keuadaan sehat badan juga sehat pikeran. Sidum na le nikmat Allah meungali keupada geutanyoe hamba, nyang hantom pré tieb uroe sabe tieb saát, tieb masa bahkan tieb kutika, nikmat hantom pré sabe-sabe geutanyoe rasa. Seandainya taneuk cuba bileueng, terus taneuk cuba hitong ateueh curahan dan limpahan nikmat dan rahmat nyang neukeubah dan neusinggah lé Allah, sungguh han mampu tabileueng, pula han mampu takira. Sebagaimana tercantum dalam kalam-Nya yang mulia, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seandainya pula taneuk cuba boh yum dan boh harga ateueh nikmat nyang neubi lé Allah Taala, pula han ék taboh yum, juga han ék taboh harga. Jangankan nikmat nyang na di luwa tuboh, nikmat nyang na dalam tuboh han ék taboh hareuga. Sehingga nèk-nèk geutanyoe tempo dilèe geubaca lam nazam-nazam, geukheun lam pantôn-pantôn pakiban rihon akan nikmat Allah Taala. Peue neukheun lé nèk, Tuhan bri mata putéh ngon hitam, watée tapandang meukaca-kaca. Óh tangieng jiôh seumeulhôh ban trang, meunyoe beurdekatan cit indah teurasa. Tuhan bri hidong, diyueb na lubang, óh ujeuen pirang hanjeuet keutima. Di dalam hidong na teurasa harôm bèe-bèewan, wangi disinan tatu'oh rasa. Tuhan bri punyueng ruhueng u dalam, kham-khum disinan deuh tadeungoe nyata. Ôn punyueng leumoh, leumiek han ceukang, óh taéh malam han runyoh ngon tika. Nyan seucuil bahasa nèk-nèk geutanyoe tempo dilée, geuneupeugah bak geutanyoe aneuk cucoe bahwa nikmat Allah Taala han ék taboh yum juga han ék taboh hareuem. Maka mari deungon sisa-sisa nikmat nyang mantong neukeubah dan neusinggah lé Allah, senantiasa geutanyoe beribadah pula berubdiyah kepada-Nya. Seulaweuet teuiréng deungon saleuem mari geutanyoe kirém, keumudian geutanyoe iréng keupada pang ulée alam, pang ulée Adam, pang ulée manusia, sidroe rasul nyang neukirém lé Allah, seiréng deungon neuyue ba agama, neuyue ba akhlak, neuyue ba fikih dan neuyue ba tasawuf, supaya roh lam beuribadah keupada Allah, meuakidah lagée peutunjuk agama. Sekalipun hana pernah taudeb bersama Rasul, sekalipun kita tidak pernah menatap akan indah wajahnya yang mulia dan jelita, akan tetapi, dengan mengingat sejarah perjuangannya, dengan menghiasi bibir selalu berselawat kepadanya, pula dengan memperingati hari kelahirannya, maka geutanyoe pula bertambah cinta kepadanya. Sebagai bukti dan saksi bahwa bak malam nyoe geutanyoe cinta keu Nabi, ka tatinggaikan teumpat, tatinggaikan segala aktivitas, taduek di ateueh saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam. Angén jipot, ié embôn rhot leupie teurasa, tapi geutanyoe rela karena cinta keu Nabi. Sibeurangkasoe cinta keu Nabi, esok di Yaumil Qiyamah akan mendapatkan syafaatnya. Ketika geutanyoe mengharapkan akan syafaat, tiada lain dari syafaatnya Nabi. Ketika geutanyoe mengharapkan akan kasih sayang, juga akan kasih sayangnya Rasul, maka Nabi akan neubri syafaatnya kepada umat yang mencintainya, kepada umat yang takzim kepadanya. Sehingga nèk-nèk geutanyoe tempo dilée geukheun lam pantôn-pantôn, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu neung mah meurumpok harta, takzim keu rasul meurumpok syafaat, takzim keu hadarat meurumpok syeuruga. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe, nyang peunoh deungon ikhlas semata-mata karena Allah, hanya semata-mata untuk memperingati hari kelahiran Nabinya, esok di Yaumil Qiyamah mandum beumeurumpok syafaat na. Amin ya rabbal alamin. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada Bapak Kapolsek. Alhamdulillah, bak malam nyoe ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Ini merupakan sebuah kebanggaan bagi geutanyoe bersama, termasuk kebanggaan bagi ulôn tuan. Mulai daripada sambot 12 Rabiul Awal, mulai dakwah phon golom pernah geuhadiri lé Pak Polsek. Malam nyoe Pak Polsek ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, maka malam nyoe jeuet tapeugah jupông galak hana yö sabab na Pak Polsek kiban. Man takot salah peugah, ku geudrob lôn-lôn peugah anteuk. Alhamdulillah, inilah contoh-contoh pimpinan kita yang selalu bersama rakyatnya. Yang mulia dan terhormat kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum Chik, Teungku Imum Meunasah, tuha peuet tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, meunan pula kepada teungku-teungku nyang na di gampông nyoe atawa teungku-teungku nyang na di gampông nyang laén. Karena neupeugah mi, teungku ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Teungku ibarat lampu ngon peuhu watée malam tiba. Teungku ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Maka, penghormatan dan kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe teungku-teungku banmandum. Yang mulia dan terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah nyang ka meususah payah neupeugét acara indah lagée nyoe rupa, meunan pula kepada kaum pemuda dan pemudinya. Nyoe kheueh contoh-contoh pemuda yang dicintai oleh Allah. Maka bak malam nyoe, kon hanya keubanggaan droeneuh, juga lôn meurupakan saboh keubanggaan bak malam nyoe, malah teuharu. Pakon? Ulang lom, mulai lôn sambot 12 Rabiul Awal peujalanannya dakwah, gohlom lôn teumé santunan-santunan untuk aneuk yatim, tapi bak malam nyoe, takalon, terus geutanyoe saksikan sendiri. Nyoe kheueh saboh hal nyang cukup neugalak lé Rasulullah. Kadang kala hal bak tapike atra nyan seupele, bak tapike atra nyan hana peunteng, padahai bak nyang hana hi peunteng meunurot geutanyoe, inan kadang nyang neucukup galak Rasul. Dumna Rasul sayang neukeu aneuk yatim, dumna cinta neukeu aneuk yatim, sampai tingkat dalam hadisnya beliau mengatakan, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha." Kan Rasul di ateueh mimbar neukheun, "Ai, sahabat lôn banmandum, beutateupeue boh, lôn beusama ureuëng nyang meuyantuni aneuk yatim singoh lam syeuruga, hakadha." Wa asyara bisababati wal wusta wa faraja bainahuma. Watée neukheun hakadha neutunyok dua aneuk-aneuk jaroe, neupeuranggeung bacut nyang neupeugah lé Rasul peue. Singoh lôn ngon ureuëng nyang sayang dan cinta teuhadab aneuk yatim lam syeuruga lagée nyoe toh mi. Nyoe kheueh lôn teuharu bak malam nyoe. Maka, nyoe kheueh contoh-contoh pemuda nyang dicintai oleh Allah. Pula contoh-contoh pemuda nyang neusukai oleh Rasulullah. Pula contoh-contoh pemuda nyang mantong ikot wasiat nek jameun. Kiban geuwasiet lé nek jameun? Keutika tanyoe peumuda tatreun dari rumoh, meunyoe dilée baroesa kon rumoh-rumoh Aceh. Meunan tabloh bak akhé nyoe teurakhé. Kadang Abu Syik teungoh geupeugét raga bak akhé nyoe rumoh. Kadang Ma Syik teungoh geumanyum tika bak akhé nyoe rumoh. Meunan tabloh geutanyoe peumuda bak akhé nyoe teurakhé. Geuwasiet lé Abu Syik bak geutanyoe cucoe. Peue geukheun? Cucoe, beumeusaboh até, hai cucoe, bék cre-bre nibak akidah. Islamiyah beugét tajaga, nyan phon tapeukong tapeudong beupah, agama Allah beutatem bela. Maka momentum dakwah Maulidin Nabi malam nyoe bahagian daripada syiar agama, bahagian daripada perbuatan membela akan agama Allah. Pulom lawét-lawét nyoe, agama ka mulai jihina. Malah dari kalangan ureuëng Islam itu sendiri, mereka sudah mulai pudar terhadap cinta ke agamanya. Malah kon ureuëng Islam troh bak kafé uroe nyoe, nyang udeb mereka dalam keadaan minoritas, artinya awaknyan di Indonesia dit hana le, mungkin sekitar 20% ataupun 10%. Akan tetapi di mana kafé uroe nyoe, berani-beraninya mereka sudah menghina Islam. Beuhe-beuhe agama jinista. Gohlom leukang lam seujarah, lam ingatan kasus nyang ka u likot. Kafé di Jawakarta, na neuturi si Ahok. Na neuturi si Ahok. Neuturi pat meurumpok. Oh, bak TV teuntang pat meurumpok ngon si Ahok. Lantang-lantangnya dia menistakan akan agamanya nyang uroe nyoe mantong jiwét-wét meuwot-wot. Padahai ka jeulaih-jeulaih Islam jihina, jeulaih-jeulaih Islam dicaci. Nuhat gohlom na soe drop. Maka soe nyang tem drop malam nyoe, cok péng bak lôn 50 ribée. Maka, momentum dakwah memperingati Maulidin Nabi bahagian daripada syiar agama. Yang mulia dan yang terhormat kepada kaum mak, kaum ayah, muslimin muslimat pendengar dakwah, beu Allah beri syurga. Terlebih dilée, ulôn tuan peumaklum, bak malam nyoe lôn ba tuboh nyang agak sedikit leumoh, malam pula sering menjaga. Maka terlebih dilée ulôn tuan lakée meuáh. Kadang dakwah bak malam nyoe hana troh bak neuhot, kadang han saban bak maksud, pula han meunyum bak selera. Pulom taneupeutroh selera dumnoe ramé ureuëng sang han ék mi. Nyang kan tiap peutroh selera dumnoe ramé, meu'ét di rumoh teumantong, na aneuk teulimong meujan-jan tujoh macam selera jih. Badan jiôh mantong lôn boh cuntoh, ét kuah mantong neukalon. Nyan na nyang ladôm hawa jih kuah pliek, nyan beusabe kuah pliek jih. Beungoh kuah pliek, jok uroe kuah pliek, seupôt kuah pliek, teungeut teukeujot jula malam jilakée bu kuah pliek ilakée ya. Hana kuah pliek, tacok pliek, tapirét labah nyan pih jibu. Nyang ladôm hawa sambai, nyan beusabe sambai. Beungoh sambai, jok uroe sambai, seupôt sambai, teungeut teukeujot jula malam jilakée bu sambai ilakée ya. Hana sambai, tacok capli, tapirét labah nyan pih jibu. Itu namanya sleting sagoe nyan. Selera. Pakon teungku ureuëng beda-beda selera? Nyoe lôn peugah masalah selera leubeh yôh, bék sampai keucewa ngon dakwah ulôn tuan malam nyoe. Pakon teungku ureuëng beda-beda selera? Jawabannya, karena beda lagée ya. Meunyoe ka beda lagée, maka ka teuntée beda selera. Sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geukheun lam pantôn-pantôn teuntang ureuëng beda-beda lagée ya. Peue geukheun lé nek? Laén uteuen, laén jagée, laén glé, laén himbée, laén gunong, laén batée, laén neuhon, laén bubée, laén jaroe, laén gukée, laén ulée, laén gutée, laén tuan, laén meulintée, laén geuntot, laén bée. Hana patéh neutéh sigoe teupok. Ata droeneuh yucom bangon, ata ngon yucom droeneuh, ata nyang saban bée hana jaweueb. Óh ban ka beda lagée, ka teuntée beda selera. Ulôn tuan hana lôn tu'oh peugah pakriban selera droeneuh malam nyoe. Intinya bak ulôn tuan, hanya sekedar haba peuingat, sakét ngon mangat, mandum droe teurasa. Hadirin mi ngon ayah muslimin muslimat pendengar dakwah yang mulia. Setiap buleuen dalam kalender Hijriah. Karena kalender nyang geutanyoe pahami na dua, na kalender Masehi dan na kalender Hijriah. Meunyoe meunan, di mana setiap buleuen dalam kalender Hijriah na terjadi peristiwa-peristiwa besar, di mana peristiwa tersebut sebagai bukti tanda kebesaran Allah juga jeuet keu peringatan geutanyoe dumna. Peue peristiwa-peristiwa rayeuk nyang teujadi lam buleuen-buleuen Hijriah? Ketika geutanyoe beurada lam buleuen Ramadhan, maka teubayang dan teukeunang geutanyoe akan peristiwa besar nyang teujadi lam buleuen Ramadhan. Peue peristiwa? Ketika umu Nabi 40 thon. Padum thon? 40. Posisi Rasul di Makkah. Keadaan Makkah dalam keadaan mencekam, manusia dalam keadaan kejahilan. Peue nyang neusampaikan lé Rasul diejek, peue nyang neupeugah lé Nabi dicaci, peue nyang neudakwah lé Rasul dimaki. Akhirnya Rasul memutuskan saboh keuputusan untuk beurkhalwah di Guha Hira. Teungoh-teungoh neuibadah pula beurubudiyah keupada Allah, datanglah malaikat Jibril nyang neupeurupa droe laksana sidroe ureuëng agam nyang pakai pakaian putéh, surban gleh meuwareuna. Itulah Jibril namanya. Singkat sejarah, "Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ketika itu pun Rasul membacanya. Nyan kheueh awal mula phon treun wahyu, nyan kheueh awai mula phon neuangkat sidroe nabi meunjadi rasul, paih bak umu 40 thon, beurada di nanggroe Makkah lam Guha Hira. Pajan teujadi peuristiwa rayeuk nyan? Lam buleuen Ramadhan. Abéh buleuen Ramadhan tamong lam buleuen, hai nyak, abéh buleuen Ramadhan peue buleuen? Jai that aneuk miet malam nyoe lagoe. Peue hana meu-eu KB inoe pakriban. Nyan padum boh mai jidum nan lôn. Han mungken lé mak ihi saban-saban sabab. Neu lagèe aneuk kembar mandum meutuwah lagèe na ék gata tahu. Hihi tu keudeh. Hai nyak. Nyoe pih lôn galak ramé aneuk miet. Bèk neupiôh beulôi ya meudum noe lagi. Nyoe saboh tumpok dum noe. Tajak keudeh saboh tumpok tu. Gagah gampông nyoe Teungku, biet gagah malam nyoe. Hai nyak, abéh buleuen Ramadhan peue buleuen lom. Buleuen Syawal meutuwah neu meunyo aneuk na beuet kan carông. Rupanya lam buleuen Syawal juga na teujadi peristiwa besar nyang bèk lé teuceurita malam ka jula. Abéh buleuen Syawal terus Dzulqaidah dan Dzulhijjah nyan, inan pun na teujadi peristiwa rayeuk. Abéh buleuen Dzulhijjah tamong lam buleuen Muharram. Inan pun na teujadi peristiwa besar. Peue peristiwa? Mulai neuteurimong taubat Nabiullah Adam, neupeupuléh sakét Nabiullah Ayub, neupeuteubiet Nabiullah Yusuf dalam peunjara kareuna na fiteunah raja zalim, neupeukaram umat nyang hantom ikot Nabiullah Nuh, dan le mantong peristiwa-peristiwa laén nyang teujadi lam buleuen Muharram. Abéh buleuen Muharram tamong lam buleuen Safa, inan pun na teujadi peristiwa besar. Abéh buleuen Safa tamong lam buleuen Rabiul Awal. Rupanya inan pun na teujadi peristiwa rayeuk. Peue peristiwa dan pakiban keutika teujadi? Keutika teujadi peristiwa nyan, patong-patong nyang teungoh jiseumah lé kafé anco. Di Paris, apui nyang teungoh jiseumah lé Majusi, angén hana jipot, ujeuen hana teuka, keuadaan biasa-biasa. Apui nyang hu meulumpah raya, meureutoh thon ka jiseumah lé Majusi, ngon tiba-tiba padam. Óh teujadi peuristiwa nyan, Meukah dan Madinah pungoh meujeureulah. Óh teujadi peuristiwa nyan, Meukah dan Madinah harum seumeubak wanginya, makhluk Tuhan peunoh geumbira keupadanya. Peuristiwa besar apakah itu? Itulah peuristiwa lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasal. Nyoe kheueh saboh peuristiwa nyang geutanyoe peuringati malam nyoe. Nyoe kheueh sidroe rasul nyang diagung-agungkan akan keumuliaannya. Nyoe kheueh sidroe nabi nyang disebut-sebutkan akan uswatun hasanahnya. Nyoe kheueh sidroe rasul nyang disebut-sebutkan akan namanya. Mi, ureuëng sebutkan nama nabi lam donya nyoe hana pre-pre. Tieb uroe sabe, tieb saát, tieb masa, bahkan tieb kutika namanya selalu disebutkannya. Hana pre meusaboh minét, hana pre meusaboh detik. Contoh, bak azan mantong neukalon, bak azan na geusebutkan nama nabi. Pat teuh, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulul." Rupanya azan lam donya nyoe hana putôh-putôh. Meusaboh minét hana putôh azan, meusaboh detik hana putôh azan. Nyoe kheueh hikmah Allah neuciptakan watée nyang meubeda-beda. Peue watée nyang meubeda-beda? Bak geutanyoe malam, bak gob uroe. Beda jiôh mantong lôn boh cuntoh. Nyoe daerah droeneuh inoe ka lheueh seumayang Isya, jeuem karab 10.30. Meunyoe daerah lôn ideh di Arab, hai peue neukhem lôn di Arab jameun. Ma hana hi ureuëng Arab. Hana teungku ubeuet. Ubeuet kareuna rayeuk di Aceh, kareuna rayeuk lam konflik lôn reujih Pak Polsek. Sigoe beureutoh bom ilôn pilatah tangen, sigoe teukeujot. Sigoe teukeujot, sigoe ubeuet, sigoe ubeuet, sigoe paneuk. Maka kamoe hai tem panyang-panyang lé ngon teungku Jul leubeh neukalon. Nyan sabab rayeuk lam konflik. Meunyoe meunan watée nyang meubeda-beda, bedaan jiôh mantong lôn boh cuntoh antara geutanyoe mantong deungon Uni Emirat Arab, Dubai, Abu Dhabi, nyan 4 jeuem matrét watée u likot. Maka na rakan ulôn tuan ideh, kadang kala teungoh telepon-telepon. Itanyoe ka lheueh taseumayang Isya hari. Teungoh telepon kheun geuhnyan, "Hai teungku, piôh siat di kamoe teungoh azan Maghrib." Nyan neukalon. Meunyoe meunan azan lam donya nyoe hana putôh-putôh. Galom abéh azan di India, ka meusambong azan u Malaysia. Galom abéh azan di Malaysia, ka meusambong azan u Singapura. Gohlom abéh azan di Singapura, ka meusambong azan u Jawakarta. Hana piôh-piôh azan, hana piôh-piôh pula ureuëng sebutkan nama Nabi. Rupanya pula, ulôn tuan kalon sendiri ureuëng jak ziarah kubu Nabi. Nyan ureuëng jak ziarah kubu Nabi mi hantom pre-pre. Abéh musém haji, tamong musém umrah. Nyoe inoe hat malam, inoe hat malam meutamah le. Untuk poh 2 malam, poh 2 malam meutamah ramé. Taneuk lom poh 3 malam ureuëng jak teungeut, poh 3 malam meutamah ramé ikeue kubu Nabi. Maka mi, meunyoe neujak u Madinah, meunan neutamong Masjid Nabawi, nyan bak ujong jih Raudhah. Raudhah nyan di ateueh na mimbar, peue kheun nyan, mimbar masjid nyan di ateueh ijo di jih, nyan puncak masjid nyan. Watée neutamong lam Raudhah, keumudian neuteubiet, belok wie, di sinan kubu Nabi. Meuseue. Watée troh ikeue kubu Nabi, galak ateueh taneuk dong beutreb. Meuseue taneuk lambaikan tangan, taneuk mariet, taneuk kheun dan taneuk meungadu. Peue takheun? "Ya Rasulullah, ya Habibullah, kamoe cinta that keu droeneuh ya Rasul. Kamoe sayang that keu droeneuh ya Rasul. Dan kamoe cukup rindu keupada droeneuh, ya Rasul. Walaupun kamoe hana pernah udeb bersamamu, walaupun kami tidak pernah menatap akan indah wajahmu, akan tetapi kamoe cukup rindu. Sangkeng rindunya keupada droeneuh ya Rasul, óh watée meugantoe thon tamong lam thon buleuen lahé droeneuh, kamoe peuringati, malah kamoe khanduri, ya Rasul. Sangkeng rindunya kamoe keu droeneuh ya Rasul, di mana ada dakwah memperingati Maulidin Nabi, pula kamoe hadiri. Meuheuet até meuneuk kalon kiban seujarah keulahiran droeneuh. Meuheuet até meuneuk deungoe kiban seujarah peujuangan droeneuh. Malah lam até kamoe sabe, "Ya Allah, walau kamoe hana pernah meurumpok ngon Rasul-Mu, neubi, ya Allah, kamoe beutroh meujak kalon, malah meujak ziarah akan kubur Nabi-Mu." Bak uroe nyoe ngon keuheundak Allah kamoe ka troh. Ya Rasulullah, lôn ka troh lôn jak saweue droeneuh. Salamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Habibullah. Taneuk dong mantong teungku beutreb ikeue kubu Nabi, han meurumpok dong, meukajon-kajon, meutulak-tulak, meuribée droe ureuëng jak ziarah, meusaboh detik hana pri. Nyan dum agong. Teuma kiban keuagongannya, nyan siat teuk taceurita, ka saboh. Rupanya pula, keuagongannya Nabi nyang geutanyoe peuringati malam nyoe, kon ék hat ureuëng meuiman pujoe-pujoe, kon ék hat ureuëng Islam meumuji-muji, awak kafé na nyang pujoe Nabi, walau gohlom meurumpok hidayah untuk tamong Islam. Keu sibagai bukti, pernah ulôn tuan kalon lam saboh buku, nyang ikarang lé awak Amerika, namanya Doktor Hart, dalam bukunya The Hundred. Na neuteupeue drot nyan? Hana. Basa Inggréh nyan, basa Inggréh na neudeungoe. Nyan pih hana, adak pih tinggai ninoe beujeuet jih basa Inggréh sikrek dua. Soe tu'oh kadang ijak u Amerika bak droeneuh jak tanyong, "How are you?" Bèk neujaweueb, "I love you." Bèk lé mi hanjeuet basa Inggréh. Hai, bahasa paleng mangat lam donya nyoe bahasa Inggréh. Ngon bahasa Indonesia, bak dasar droe leubeh mangat bahasa Inggréh. Ijih bahasa Inggréh, nyang peunteng na gunci sagai, laju jeuet teuh. Oh, gunci Inggréh. Hana jih bahasa Inggréh, bloe gunci Inggréh, saya kira teupeu. Hai meunoe muphom jih nyang peunteng na gunci, bahasa Inggréh tinggai tarombak sagai. Meunyoe bak ujong bahasa Indonesia i, nyan troh bak bahasa Inggréh cun cara baca. Contoh, televisi bahasa Inggréh, television, komunikasi, communication, politisi, neuseuôt hai teuntang tapeungon. Politisi bahasa Inggréh, politician, identifikasi, identification, trasi, traition, ka nyoe neugalak. Woi pasi, woi passion. Bu basi, bu baison. Kaméng gasi, kaméng gaison. Duek ateueh kurusi lagèe nyan, duek ateueh kuruson laju. Peue-peue that teuma jih. Nyang keudua, bahasa Inggréh dari tas jeuet keu ti, ateueh nama tas bak ujong bahasa Indonesia nyan ti cara tabaca. Contoh, Fakultas bahasa Inggris, fakulti, identitas, identiti, polantas, peuplinti sagoe nyan. Polanti, komunitas, komuniti, konektivitas, konektiviti, kertas, kerti, mubuet laju. Buka meunyoe kheun ureuëng tuha, seuleubue itam, seuleubue mirah, ulang bak masalah nyang moho punca. Peue masalah? Doktor Hot dalam han rot. Idok pihom ka kukheun dalam beutôi, ha. Bahasa gopai dah pakau. Putra Teungku jituléh, meunyoe istilah awak kuliah, ipeugah penelitian. Peue tuléh, 100 tokoh berpengaruh di dunia. Jipeusapat ubena tokoh, mulai masa Nabiullah Adam hingga masa kekinian. Peue